Right, mwĩthukĩĩsya, masyĩtwa makwa nĩtawa Mercy Mwĩtwende Tito Kali, na nĩnĩkũeteaa kĩlungu kya kĩtindo vaa mĩtambonĩ ya Athiani kĩla mũthenya kwambĩĩa saa 10 nginya mwendo wa saa 1 wa wĩoo. Na nĩna message, by the way, ĩvindanĩ ya masikũkũ, especially kwa Gen Zs, young sisters. Wĩsĩ yu mwĩ sister young kana nĩ ĩvinda ya sikũkũ, mwei wa 12, ndũkevawe nĩ mũndũ ũlike box. Ndũkatume ndũũ na mũndũ mwei wa 12. Syĩthaa syĩ sya ũvũngũ. Syĩthaa syĩ sya kamudi ku ka sikũkũ. So the message for me, ya Gen Zs na our young sisters and brothers, oyu ndũke engage in any relationship. Ti, syĩthaa syĩ sya ũvũngũ, syĩthaa syĩ sya mudi, syĩthaa ite sya ũkweli. Aya, December nĩw'o andũ aingĩ matwawa. Ndĩsĩ kana waĩkwa utafiti waku. December nĩw'o andũ aingĩ matwawa, ũla ũtwae wa mashida na matabu. Kwoou kĩla ndonya kũtavya, eka mũndũ akwĩvasye kuma January. Wenda ũmanya mũndũ ũme yu nũkwendete kyaũ. Wona January akũnĩa simũ akwĩa, "I love you." Ah, go with that guy. Lakini oyu, I'm telling you for free. Saa hii usikubali. Saa hii kula pesa, enjoy na relax. Usipee mtu roho. Ama vipi?